Esto ye repetíos nesta ocasión. Llugares paecíos, nagua y lliberación. Estudiantes y obreros entren en xuegu, apretando los dientes y güeyos qu'echen fueu. Hestories prohibíes, pueblos ensin nome, naciones ensin tierra, bandera ni frontera. Maya, cheyén, aymara, dakota, que viven na derrota. Tribus acaladeres, y triskeles na to frente, moviendo los tos pies a ver a tal sirena. Tribus acaladeres, y triskeles na to frente, poetes agresivos. Búscate a ti mesmu. Poetes agresivos. Búscate a ti mesmu. Poetes agresivos. Búscate a ti mesmu. Igualdá de despidos, igualdá d'impuestos, igualdá de preciu na carrera d'armamentu, igualdá de deberes, igualdá de condenes, igualdá que te muevas o quedes quietu. Yo tengo que vivir mano sobre mano, mano sobre mano, viéndoles venir. Salta ya, vamos, quema el guión. Salta que nun pasa na, salta, ye la ocasión. Pa velo meyor salta, alto como un masái. Y decide bien, porque eso ye lo que hai. Ser tu mesmu siempre, enxamás naide más. Non una marioneta que-y marquen el compás. Nesti baille dícente dónde vienes, ónde vas. Manipulen la to vida hasta'l día que morrerás. De xuru nun escueyes nel xuegu la vida. Posicionate en qué llau tas de la partía. Moviendo los tos pies a ver a tal sirena. Tribus acaladeres, y triskeles na to frente, moviendo los tos pies a ver a tal sirena. Búscate a ti mesmu. Poetes agresivos. Búscate a ti mesmu.